Viki ziya. Vityo ziya. Batsho belungisa ukuhlala. Batsho belungisa ubuntu emntwini. Eshana abafazi batyeshele. Eshana iintombi zicwezele. Susana amehlo wenu ezintabeni madoda buyile madodana. Ohayi qhayiqhayi makwedinini ngotshotshe entlako zobuzwe nemanyano. Thina abanye abafazi bayakwazi ukuzala kaloku madoda. Ohayi ezinye izizwe ziyakwazi uthumela izizwe ezizweni. Mathole ndini isizwe soMzantsi Afrika machaphaza egolide. Nina niliqhiya nebhongo kowethu. Finci, nazinciba iintanda zobuhlanka. Cwaka, nazitshabalalisa iintetho zeyantlukwano kwatshotsha umanyano. Kwakhe kwanje phi nabafazi? Kakade esiXhoseni inkomo enquma intsengibheka. Zinkosi hambisani nanga amadela kufa ngqindilila luqilima mnqwa. Bafazi bencela inzolo nabo makhwekhwetha bombhoxo bezazise ezizweni. Kakade esiXhoseni injibuye nomkhondi yantyontyelwa. Nina makwedini ningojonga impumelelo apha ekhaya. Sinithumile ezizweni nabuye nempumelelo. Mazanathole kuni maxhalanga xapha igazi lebumbano nemanyano. Kaloku eli cuba limnandi ngokucazelana sizwe. Ndinibiza nonke baVenda, baTswana, baSuthu, maZulu nani maXhosa. Sithi let us come together and show humanity, dignity and unity. SinguMzantsi Afrika kuphela sibamba ngazo zozibini kuni makwedini. Sinithumile ezizweni nabuya nebuyambo. Masibe nembo apho umntu ebengumntu ngobuntu. Apho ubuntu bebubuntu ngoluntu nalapho umntu ebengumntu ngabantu. Le bhekile imnandi ngorhabulisana mawethu. Sukela tshoni ilanga, dirham kubo yo.